们这一个市场其实是刚刚开始，那这也是我们第一场硬的招商会，对不对？那这一块土地上面，就是一定要有很多愿意开始去帮助别人的人，然后把我们这一份力量持续的把它传递下去。那你们就是这一群人。哇！
Jason 老师，我可以担任今天的主持人。Dan hari ini saya sebagai MC di sini, nama saya Jason 老师。来，现在我们现场先调查一下，今天你来到这个地方，如果可以，你希望可以年轻舞蹈。这地方准备10年，silakan angkat tangan dulu。哇，如果可以，让你一天多上5主打，从今天开始，另外一手也举起来，让我看一下。Kalau bisa, bisa kita lebih lari sehari penghasilan 5 juta, kita angkat satu tangan lagi。哇，真的觉得太棒了，跟旁边的机长说，你来对地方啦。哇，对，你能想象吗？我因为接触到这个事业，是262出来。Apakah semua di sini tahu? Saya sekarang masih seorang mahasiswa dan bulan kemarin penghasilan saya mencapai 262 juta. 这些呢，全部都必须感谢我的父母蔡总跟佩佩老师。当时没有因为我还在读书就把这个事业介绍给我，所以借大家的掌声感谢我的父母蔡总跟佩佩老师。Jadi semua ini saya harus terima kasih kepada orang tua saya sendiri, Mr. Tsai sama Pepe 老师, di mana waktu itu dia gak gara-gara saya masih seorang mahasiswa, dia tetap aja memperkenalkan bisnis ini kepada saya. Jadi saya terima kasih sekali lagi buat orang tua saya sendiri. Profesional. 因为长期应酬喝酒. Karena saya sering entertain dan sering minum arak alkohol. 让我的身体哪哪都肿，只有口袋没肿。Dan membuat masalah di kesehatan saya semua bermasalah dan sampai cuma penghasilan saya tak tambah tapi kesehatan saya tambah lebih parah lagi. 帮我送进这个医院去抢救。Dan membuat saya langsung masuk ke rumah sakit ICU. 然后我一认识到这个神奇的 Magical Life 产品。Dan setelah saya mengenal Magical Life dengan bisnis yang luar biasa ini. 无敌的奖金制度 dengan sistem yang sangat tak terbani, 我已立刻以经商流通商加入 Magical Life, dan saya langsung sebagai mobile langsung join sebagai mobile, 然后全力以赴开始分享这个事业 dan langsung hutan dan langsung sharing bisnis ini. 大家能想象吗？ Apakah semua benar? Bagaimana saya mendapatkan mitra dan kenapa saya mau berbisnis ini?跟大家分享一下，我在遇到一个新朋友的时候，我最开始都做什么事情，好不好？好。Saya ingin berbagi kepada anda semua, ketika saya bertemu dengan orang pertama kali, apa yang saya lakukan? 哇，想听的话来点热烈掌声吧！哇。Saya ingin berterima kasih kepada anda semua. 首先呢，我会先让他看一部101秒的影片。Saya akan membukakan 101 video. 对，那这部影片呢？有看过这部影片的，可以举手让我看一下吗？ Jadi orang yang pernah melihat video ini boleh tunjuk tangan. 好，谢谢你放下。没有看过的回去问一下你的推荐老师，好不好？ Dan yang tidak pernah melihatnya boleh bertanya kepada sponsornya masing-masing. 那在这部影片里面呢，它里面就是在讲到我们这个生意，哇，老师赚了多少钱，还出书啊，上新闻，然后我们的产品有背书这些事情，在影片里面全部讲完了。Oke, di dalam video itu mengatakan tentang kesuksesan guru-guru kita dan produk yang ditulis di dalam buku, pemberitaan di media sosial dan network. Dan ketika orang melihat video ini, apakah orang tahu bahwa kita itu sudah sangat luar biasa? Saat itu saya akan menelpon kepadanya.你为什么会愿意想要了解更多的事情，想要了解，你很棒哎，我就问他，那你有没有看到影片里面有一个老师很厉害？ Dan ketika dia menjawab, saya tidak peduli dia menjawab saya apa, tapi saya akan memujinya, kamu sangat hebat dan luar biasa. Apakah kamu tahu ketika kamu melihat video ini ada seorang老师yang sangat luar biasa? 我就问他，哇，你有没有看到这个老师？他九个月的时间赚了45万，还出书，还畅销书排行榜第一名哎。Apakah kamu tahu ketika dan saya akan menceritakan kepadanya ada satu orang klausul yang sangat luar biasa di dalam bisnis ini mendapatkan keuntungan 45 miliar dalam waktu 9 bulan dan mengeluarkan buku dan ketika dia bilang wah ini sudah diterbitkan di dalam buku artinya secara undang-undang ini sah dan benar terjadi di dalam kehidupannya. Oh, saya tanya dia, "Nah, kamu pernah dengar siapa pun yang dalam sebuah bidang dari 0 sampai 9 bulan dapat 45 juta?"
Dan saya akan memberitahu kepadanya, apakah kamu pernah mendengar seseorang yang mulai dari nol di dalam waktu 9 bulan mendapatkan 45 miliar rupiah? Dia dalam mengatakan tidak. Dan kamu akan merasakan hal yang berbeda. Di atas saya sudah ada orang yang menjalankan satu tahun lebih. 都没有人一天操
超过十万。Tapi tidak ada orang yang satu hari melebihi 20 juta per hari. 没有人一天的收入有超过到我们刚刚讲的收入。可是我告现在哈，好，现在哈，好。大家好。Selamat malam semuanya. Apa kabar semuanya? Luar biasa.没有加入美籍课之前，我原本只是一个在家里带孩子的宝妈。Jadi anda tahu nggak, sebelum saya join di bisnis Magic Life ini, dulunya itu saya sebagai ibu yang menjaga anak saja, jadi ibu rumah tangga. 因为投资资金盘破产，人生彻底跌入低谷。投资破产。Oh, jadi dia tuh pernah ikut mini game sebelumnya dan mengalami kegagalan, bangkrut ya.在人生最绝望的时候遇到了美极客，这 pada saat kita berada di sangat bawah dan kita bertemu dengan Magic Life， 然后在持续不断的跟随系统的学习过程当中，各位你能想象吗？ Ketika kita belajar terus di dalam sistem bisnisnya， hasil apa yang akan anda dapatkan？ Apakah anda dapat bayangkan？在第一个月的时间，通过一部手机网络陌生市场开发，在没有任何资源人脉、没有任何成功背景，并且家人反对的情况下，就赚了13万人民币。哇！所以，pada saat saya hanya mengandalkan satu handphone dan dengan tidak adanya dukungan dari keluarga, tapi dalam waktu sebulan saya sudah bisa mendapatkan keuntungan berapa rupiah? Sekitar 26 juta rupiah. Wow!Dan pada saat 3 bulan itu merubah kehidupan saya bahkan kehidupan keluarga saya. 在持续不断分享的过程当中，在透过要喵系统的帮助，在这里无数的平凡的人。Jadi ketika kita dapat membantu banyak orang平凡的人。Jadi ketika kita bisa membantu banyak orang yang sederhana, mungkin orang yang tidak berpendidikan tinggi atau tidak tamat SD, 只是借助系统会复制粘贴, jadi sistem kita yang akan mempertanggungjawabkan ini semua, 就可以成为财神爷, dan akan menjadi purple diamond, 然后直销烂泥, 直销烂泥, jadi mungkin yang orang yang pada saat awalnya sangat susah ya, sangat susah. 甚至在家里带孩子的老爷爷老奶奶。Jadi di dalam rumah yang menjaga anak, kakek nenek yang menjaga anak di dalam rumah. 借助一部手机会复制粘贴，复制粘贴，复制粘贴。Jadi dengan memanfaatkan satu handphone saja, anda bisa mendapatkan penghasilan setiap harinya. 然后都可以成为土豪。Dan bisa menjadi Yellow Diamond. Dan penghasilannya itu mencapai. Jadi dalam waktu setahun itu 4.5 miliar penghasilannya. Ini sih sangat kaya. Xiao Feng, Sandra Lo ya. Atau Sandra Lo. Ya. 其实我自己呢就是人力中介的负责人。那其实我在本业呢做得很好。那也扩展到中国还有日本。哇！bisnis saya adalah penyalur TKI dan saya juga dalam bisnis ini saya juga udah masuk ke ERC dan juga ke Jepang. Jadi sebenarnya tuh sebelumnya beliau itu adalah bekerja sebagai penyalur TKI tenaga kerja Indonesia yang disalurkan ke Jepang ke China atau ke Jepang? Hah? Oke. Oke, oke. Dan pada saat tang wo jue de ai wo pengyou de shi, wo pengyou jiang de shi hou, dang ni you xin xin qu xiang de shi hou ne, ta kei zhuang, ta shi you li liang, ta kei zhuang zao ni xiang yao de. Suoyi ne, wo xi wang zai zhe ge yue di ne, wo de shou ru bu shi lei ji, dan shi mei ge yi ma pada saat kita percaya, maka kita pasti akan berhasil di bisnis ini. Dan saya berjanji kepada diri saya sendiri, sampai bulan akhir ini saya bisa mendapatkan income 200 juta. Ini adalah impian kita. Kita sama-sama berjuang. Ini Pak, ini adalah bisnis yang kalian mau. Kalau misalnya kalian percaya, mari cepat join. 如果这是你想要的，我们一起加油，我们一起在跟着我们这里的团队呢，我们大家每个人都可以成功的。